Kapangni takute bukok song belenu kaisa video viral ngai tongmani narok Facebook te YouTube rogo nugui man khana abongkha Matarbari ni mwtai kali mwtai no man mani o mwtai manai engka Sabitri de Burma bini bwswk Matarbari ni mwtai phai nei haphaio te bono tabok Matarbari ni kali mwtai ni sak gosiwo te lokorok bahaino puito chajagai nei bono Tukate mombati shoglai khulumlai tongo haike bo sak no kleibrawoi mwtai mano honene khanai khengchawoi kok shawoi tongo tabok tai kwrwikha Matarbari o kali mwtai tabok kali mwtai no khulumna kage bukok Sabitri nogo eba kheba bukok Sabitri ni orosima thangsinai tabok bini bwswk no kali mwtai hapjak bo sak no gosiwo o kok no sawoi nai tabok Matarbari o thangnai rok bebak no bukok Sabitri norma thangsinai bosi tabok Matarbari ni kali mwtai hinene sak gosiwoi tongo haike kapangni takute bukok song norokhe busuk puito cha bukok Sabitri no tabok kali mwtai hinai haike norok comment box comment khai samano noroni khakamung tamo bukok Sabitri ni bwswk tabok kali mwtai hinai okok busuk kubui busuk tatal tabok sukjora bono sawi mansenai eba mwtai rono sawi mansenai pheba ro kaisa kok khursa tai klayo ti prasarok tabok beleno thungjalok phajak tangai hingke kisa kokno bo puito chawo mokol bai nukthung nugya thung buini khuko mwtai man hune kok samarok khnakeno puito chalayoi thanglayo pheba a bisingni huija kok rono wanchogi naya wino jeman borni jengjalongno tui thanglai jawo mwtai manai ni thani tei kaisa kok khursa tai klayo ti prasarok tabok kisa keno mwtai malai hnai kok eklai tongo tei kok salai tongo kebo kheba mohodev mwtai manpho kebo kheba kali mwtai manpho kebo kheba durga mwtai manpho amte he kwbangma ti prasarok tabok mwtai manma chini mangplio kasai phai tongo tamsukba o ti prasani bwswk rogom mwtai hapkhana tangiba asuk mwtai rok phaibai khana mwtai rok tabok asuk phai tong ke ti prasaroni bwswk rogo phai tong ke tangi ti prasani jingjal komoliya tamonang o ti prasani bwswk tamo san mwtai rok ti prasani bwswk haphaboi tamoni bagai phaikena ti prasani bwswk rogo mwtai tamonang tamo sanai ne borok haike ti prasaroni bwswk rogo haphai tabok sojora kebo sawimannya ti prasaroni bwswk tangi mwtai happai sal kaisa jeng gurudev pores de Burma ni oro mohodev haphaio hinene kok khnamani norok bo sawiman khana pheba kok khurja dai klayo o mohodev mwtai manai eba kheba gurudev pores de Burma bosi tabok boma busana nawoi tongo haike khapon takok tai bukuk sang mo hai puito rongno norok chawoi de tong mwtai mano hone kok salaima rongno kisake no mwtai manpho kisake no atai manpho ti prasarong puito asuk no kulugjak kisa kok no phano puito chalaye aron thanglai tongo haike khapon takok tai bukuk norok nai di tei wanchogi nai di oti prasarok bahai tongmung bahai chamung tei buda kulugno haike khapon takok tai bukuk sok kubui de norok o Matarbari mwtai manai Sabitri de Burma nogo thangnai norok comment khainai comment box suidi tei kaisa kok khapon takote bukuk song khoroksa bukuk o mwtai mano hunai kok samanno bo putyo chayangai nei kok saka tei kok khana rakha hake bini kok no khanai nai di tei o mangpili bo nai nai di Sabitri de Burma mwtai mano hunai kok samanno Sigor kaide kayan makan bikin nai de hawan kaide ang tonga dakring tongka da kon mang buka han tonga de ang kenano na hari kai di wang ang kenapa na hari kai mamia hari go kai kai ada kakak ini ko ni sa tali ata padar ko kaya ke batini kenana haran mah ni siri tong hin nong saya de naharan nanti sih kan tang kumpul tos thamla kan ini kan tang kuning ya aku kai kiri kota ini seperti bangkai ke naharan hari wana aku narap kan kutu apa hat tong de ang kanan bisin nahare kai di wana ate kaisa kok nong sanan poi thaga tepuri chundiri mano norok joto saije manka pun 15 bat bol khaimani soya hinoi gaka abo tabu bo orono phaika bu joto saimanka kutulphano boro buthako saima hini bu joto salai tong mane oro butha paika norok prosar khlari man mata bo oro phajak do maiko ozga hapa kena obo mata ati operation dero te kri kena aro kori khap mata bage aro tongli ama tapo dala thokai ta dalbaji mamang thangba ka wan charok
di prasarong ni bagai hai mane wan sarok masing thangsuwa amni bagai wat Matarbari wo amni bagai angar bethaglia ka boro bethagno ni phai mane or bethag jakha Orang tongpla sini na. Orang tongpla sini angkai kutulia. Bufurun tik aran ke kutul mani bo. Angkai sebo phai mane ka ja ang manui emne mas ode phai rong khna aku lo phai le sapai ka angar tongle or phai chukna hna ke dong ke ipsa saya ngamai ke ta bana phai suri ditai chiri di tho bagai suji thani ko ka di bro ga apni bagai tabu khai phai chuka khai ko po tabu khai tei hangle ani no phai chuka ta Acha. Mata mau sanmani tini ason roh ni sanmani tamo rili yang mani. Oh je gor hilai so. Gor ni hilai mane a gor bini bagi keriko. Nok ta nok. Nok. Oh mas drama bai bodro kali mani bagi simi se khajak ko. Dukete ibu sundri mani bagi khajak ko. Kam bai khajak himale bosol khajukya ko apruci noro. Kam bagi sengkhlaya dong kota kai. Tabu ke phajuka. Mucho saimia boro thakan hilai tongo orono bo. Acha engka azga tau thane rong ta mungsina kun amuta sigri khenka azga wo. Abni bagi bolisa ya ta. Bolisa ya na. Orang fine nang na tabo. Ma bai soi ma lai sunang. Jadi no bukha kaham kai no phachuk na ni ko orma phachina ta boro. Je nongro phane baga kisa phone number share sidi. Phone number. 6009 273 202 Pesi sapi sidi do. 6009 273 202 Lekatan takde usang a Tripura sendiri wo Matarbari wo matai kwrwikha nei borok samani nor kana inke bobai direct soing malanya musung khangke ozga phaisidi ozga na bin mondir snamjak sine hini borok saglai mani nor direct nugi tokna bin bisagona tabo habjak bin amani sago joto ichago sung khorok tan ichago to ichago na habo sekanggo bang khajak sabun samro hab kita ana aman sago habo an bang no buku sago habo rumi acha Dada dako. Hani no raya jai yang an kalau dong bakal siap puji di nama itu. Anggo Facebook, YouTube, kalau kan kena mwtai man mani nugu. Tama bo mwtai, betul ke mwtai man. Matarbari ni mwtai, betul ke beri noko faya cai kena. Betul ke pathora hapukna. Abo tama angka kisah bilip kai miang to kata. Angki siapa bilip kai miang to kha. Tama bo mwtai singke bahai ke ni jini sak ni haba khok sejak rignai kengi thangmani bahai ke tisa kani man. Bahai ke tisa kani man. Enggak mwtai si hab jang ke bahai ke kamera bai aram ka singjak ke news thangnai rok bai singjak ke aram ke kok no sawi dong man. Mwtai si ka jang ke ba ni jini si alada angai jeng na ni tamung na ni angai dong nai ble bahai ke kok singjak ke kok sawi dong man. Ingke petikai ekta nogo no kunini saka bo habja bumani saka bo habja busajing ni saka bo habja busajing da bahamjing da kau ga nai liya hai pada ang ekdom faltung jakha jisaba hinto baksa je mwtai hini mani nai ro ang bumani aleng ya do ang bumani wo ai pada ang opono no ga ang kitcha pada mu sangjak liya angka news tam singam nai mani asaka singjak mani umoke sabo gebin bosai ni mungta mo nge bosai si malia kartik dang kha lokhin bosai ni kartik dang kha u abo hungka udaipur ni ama pho u abo hungkai bormura pho bom tu la chilia da no la chilia da tamo udaipur ni ama ni arwa Matarbari puncoya hangki tam ni no phai ase phika la chilia da amti ka sanani ang tabuk mo bakhanai amki khagai ansa ka mwtai ka kajak da ang bakhanai ting ko khan ansa ka mwtai kajak da Sida laci yang mana obersing saka asing mwtai kajak ngke mwtai kajak ngke obersing saka obersing bahagi rikena tik khai tong man agi pro ang serai siku serai kelas 1 2 porina ani nana tongo kali mwtai pujinai bo bini saka wo kali kajak wangi kai kali kajak ngke no bo bini sak ni ri da kengi tong bekhnai da kengi tong bahai ung tong kuna mungsa sia tai gichini parau do an nana sikon
tangke bin cha ka ja ke bo bin ri da keng ta mo ong bu khnai da keng bo ta mong tong bo ku no sai mia buisi sini ani nana te alada nana song ma song borok si joto ri ginai ro khane ri woti ro layo kisi rok sibu e amti rok sinubu abo khai bomti mutai ka jak ti ba bo niji ri ginai kane tong ni man ha buti mungo mutai ka jak mutai si ka jak ga camera bas kang phai buti ke bas hai tong na re bumti amo angke ang ko na mutai ro na phana bisas khaya believe khaya ya do ang joto believe khayo ang amti hingsa bong ya ai phana nong ni obo ta man klai ke bui dok phani borong nai sigi mo budi ti prasar ta mumbai ke hnia de la chi de dang ke ang ka se phungan I ko anaro bo mutai ka phaina ang ta bo osaga khasa bazani sidur pai phuli kan kan ro mutai ni ka phaina ta ka phaina ang ta bo osaga khaina da anaro mutai ka khamo mutai ni mung ta mo tam de na hamno kisa comment ka sabai la am kun da am ti ka sa pa thor ma kan da mutai ngi thang om ti kai sa pa thorong kan dam ba tai ngi tha sinai ngo tong du apa ani agini blog ang rajak tong krishna ya pai hine amo hke agi pro krishna angko om tino pa thoro pura yakung ya pai tong amo hke angbo mane believe khayo mutai ni yakung nong na hai pa no amo sini si ang bo mutai ni yakung sai mia hai pa no sini ang ni okra buri si pura rong tu no sau ba krishna ya pai ni agi ni hote no puji lai tong ta bu abur kan believe khayo aja jadi na buitang man charo khagi hangke na hodo sini yang ni bor rok tan ge jotona amono mani layo nge man charo khagi bana nungo nang jago hai pa non norong ne obo kai san pore kai sa mutai umo bor mura umo tam kali tam hini mung rok sa sawe am truk ta khai di bui nai sigi bui ni do fani bor rok nai sigi mani nai obo ang kisa pana ang rok ne video no go obre ni tesa location bin chaka bo mutai ka jaku bini obre sing chaka bo mutai ka jaku bini saka soyung si mutai ka jang ke ba bahai ke media ro bai singjang ma babo kok sawi to ngoi man lajia da ro lajia da u sadi thang phaiya khoni horo sadi mang sho bekereng wari wahan bu pham sawi phaida hor da ni saka phai mutai kai to phai ni bui sara bosor sara din nere mi sai tong si mutai ka sapaya na ble nung mang sho bekereng wari sadi thang mai se phai da nin saka soriwa angko mutai ka wi nung horo thuimia bisna thuimia tola thangai thunani lasia de kaki lasia de nung jodi na video ro nai ta khan ka je bong no gana gini bor phanan video nai ke bong kisa phunung re de ang khabi janglia jodi na soyung mutai hingken ro an imango phailung ja phari imango tei sade comment khaye ang bo jaga tong nemga ang khabi janglia bo ang apron nai pro faltu ang kisa khabi janglia video khane mo tong simalia thing do bunyo no go mutai mano hai mano biang sibo buti ang ai bana bisi rong nai ya hai bana omo kha batlai no manai di mo kaisa hindu dor mono tu yei kaisa hindu dor mono tu yei mo mane tam ni ekdom hamya funuk musi ekdom hamya funuk apra sa janglia pura mo hamya funuk mo amo kunda hino kunda mutai tu siri ginai ro bal khai thong man bukhnai ba rom ti pu Tina yang bong abor orang do video jadi baksa tan mo video nai sa ja phanung mano engka angkun khaina kra ang di nai mang Facebook kholo kai da mo go YouTube kholo kai da mo go akdum sa ja lia mo ang video ma khai ka pura sa ja lia ang hai pa na am ti ro khata khai le tang ge kubui na phunuk de ob ti salak rong no thokai no ta phunuk de kubui na phunuk de je kubui abna phunuk de dor kana ka chung hai ki khai de ang khai ki khai di blog khai tu ne hai no blog khai tu ne ang ta bu tu kui tong mai chai tong chi no ko ti mui chong ama blog ro phan ri tong de hai pa na wo am ti pa thorok tui yei ani mutai asai kha obo mutai ni mung utei ubo mutai ni mung utei hinita sa de ama ekdom sa eklayu ama ekdom sa eklayu jodi no norok an video nai to khangke ano sejai pa mana jodi nong saka kubui mutai ka jang ke hora ani mango nujak phai tapor ang tesa video khai sanai abo soino ani mango nujak kha ang tini bestare tini mas mana isine tini 5 tarik ang video khai tongo tini horo imang nujak phai ang khana tesa video khai nai nujak kha ni jodi no soyung na mutai ga ni mango phai nujak phai ang khai ekdom bisas kre ekdom believe khai na no ang skang sao norok je mutai man na ang believe khaya ang kin hing sa ba khaya do ang obok ang believe khayo
mwtai nang believe khayo hai ban nong muti faltu pathoro mwtai manu ani saka mwtai kaza ani bekhnai khengja ang atirong kang believe khaya abu kaisa kok je hamya wansuna hawa chudi je kam wansuna wansudi abu nong ni bepar ani kuno phaya thanya amar ani kuno tami sasinai kusing ani kuning ya